Нӕ горӕты скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой мини-футболӕй 19-ӕм ӕхсӕнадӕмон ерысты. 12 командӕйы кӕцытӕ уыдысты Казахстан, Белорусси, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй, афтӕ ма Уӕрӕсейы горӕттӕй ӕрӕмбырд сты Санкт-Петербурджы ӕмӕ цыппар боны ерыс кодтой призон бынӕттӕ бацахсыныл. Это большой результат для нашей команды, потому что мы впервые, впервые принимали участие в данных соревнованиях. То, что в данных соревнованиях, ну, впервые в соревнованиях мы принимали участие нашей детской школы-интерната. Турнир уагъд цыд интернаттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгты хайадисттӕ. Йӕ организатортӕ уыдысты спортивон клуб «Виктория Питер», Уӕрӕсейы Федерацийы спорты министрад ӕмӕ мини-футболы ассоциаци. Клуб сорганизаци кодта стӕсӕй фылдӕр ахӕм ӕхсӕнадӕмон турниры. Ацы хатт командӕтӕ ерыс кодтой ӕрмӕст призон бынӕттӕ бацахсыныл нӕ, фӕлӕ ма сӕрмагонд сертификаттӕ райсыныл дӕр. Полуфинальной группы мы проиграли с абхазами. И, значит, выиграли со счетом 1-0. И это, значит, дало нам это самое третье место. Это с абхазами играли за третье и четвертое место. Угу. Наши ребята показали бойцовский характер, очень хорошо все сыграли. И могу заметить, что Остинский флаг, Остинский флаг, только единственная команда, которая выносила свой флаг. Турниры финалы цхинвайлаг спортсментӕ фембӕлдысты сӕ ныхмӕлӕуджытӕн ӕмӕ бацахстой ӕртыккаг бынат. Нӕ командӕйы сконды уыдысты 10 сывӕллоны. Уыдон ма амӕй раздӕр дӕр хайад истой ӕндӕр ерысты ӕмӕ уӕддӕр бацахстой призон бынӕттӕ. Нӕ командӕйы ныр та фӕхуыдтой фидӕн аз Уӕрӕсейы хицӕн регионты уагъд цы ерыстӕ цӕудзысты, уыдоны дӕр хайад райсынмӕ. Плитиана Чихойты Альдина, информацион рауагъдабон.